He pakihi Māori hou i ara ake i ngā haoro o te ata nei, ko Maia Homes tērā i whakarewatia mai rā i Whakatāne, ā, i reira a Te Karere e kōrero ana ki te tumu whakarae o te kaupapa.